mo tamsa mo tamo hono ihi tamo hono ang bo saimano nong bini no honoi haipano ni lei thengjak ba ang nogoi tongo भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया मतलब कुछ भी Poilano ang sawa o video sanamani kabang ma balukjak phiaba bufro upload khaijang ang sia thangmang yak bukur kukha ani agoi amtiya thuro saya tawan sudi bigra khasukha ang rang kerikha buini oro hajira ma khayo bolong khuktani yak bukur kugoi phayo kepal norgo video no share khaile yangke youtube rang riyata abono no baito khitibo khnawo dukhu nangjago tai sawa ang tini program o thangnai nung phaidi o jago ani gan rasa marono khnawo tong thok tong phaidi nei sawa abose angbo thangkata ke bo rasap khnaro ओंखाना आसम सा बियांग नि खांगराय फायो ननो खेब दं फायखाना गोसानि केरें कथमां के बियांग थांखासा कमावै आबो हानसि सावन नो गेरात बाय कतर बासैति नोंले रोज खायजागो रखनै जलि जाक दं दि ता जलि दि दो आबो हानसि ओइ दलरक बाहाय दं गाहामदा खाखले आं नरक जत्तनो गाहाम ओंबाय खाना हनै आं वान सगिया जे नरक लेफ्टिं बिसिंगो हाबै थंमां यंगला गोरान राम माहाके राम खाना हनै आं वान सुकमाया नरक जत्तनो गाहाम नोंबाय खाना हनै सिमिना वान सुकमानो हायादा Hapya hinkhe khwktwi riwi yosonnai hai hinai sajake mwnei okharjakti khatabo tam phunungna nai hono nung tam phunungna nai sinaljukma angbo saimano nung tabukno yoson baijak drop mwnei nung ano lachia public no lachia nung mano phan lachi siri kepal sinaljukma tabuk sajawdi nung bobo ansadi ba hinai tipra sasi hinai afro hungkra no ang blade nawai khakni jagao khak brike rairwan Chinal juma kanki saimano nugira norok tabuk no pailai drop hunai abono da norok taisa phunungna nang hono social media Leya angbo paikatini le kumwi wan sabai relainai hor ayi phan relainai ta opong rimaya ke kumwi wan salei kosoksa mosom samosomai wasik roano no omo hai himani solya da bilip khayang ke mukhang nai nai di ko omo hai jorarok tai bufur phaino sujuk manpur romo chotonai ruma saya da tolani bo kisa rom khlainayano tabuk juwa khanai program pai borok siring angkhang ke kinaro tilange yoson pai ruma saya da ang sama kok gepia abo bo samani kok se bose anu khonjo thepawi anu kok share khlai sai khnaro ke ang bo norok na khnar na musung khang ke sawi khnar khata norok bahai ma tong ok kok rong na khnawi bahai nangjak comment khlai sadi I kono khada ang samani kok tsi payo ko bo sawis tongka yak ro mo chotonang ti phanya ba kinaro yoson pai na hnei Famous engna musungjak phung norok tamu bujia enghono kesangma jora phano bo joto bwsakni ri khugui phunuk ding ke tobo bo phunuk man phung famous engna bagui hingke bo ano kok kesaro o video no share khlai redi nei bo famous engna bagui bo ano omo haike kok kesare sauta hingke share khlai redi kaisa bono famous khai redi manai ko sokti ani subscriber ok joto gosi bai kha nono tini honni bisingo no famous khlai rnai hnai tai nini o video no gobang borok ni oro share khainai jeti nini ma babu ni oro sogo ya sak share khalini hnai gosi kha no gera tawana dinai tini honni bisingo no famous ma ang sinai hingke monai tongdi hingke tini video bo oro no pailai ri sinai dol rok kaise share khlai ri bini bagai ani bagai ya hingke malai phinai te ketal yo songlai mani bising tei bai